Dos parejitas acá arriba del escenario, venga. Otras dos. Apoyamos mi tigre. Dos parejas, por favor. Que se suba a bailar la banda. Suéltalo. Suéltalo, famoso. Suéltale. Suéltalo. Sa, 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 sa. Sabroso. Escúchalo. Dice que raspe como lengua de gato. Que raspe sabroso, famoso. Dice sí. Para mi famoso Chango, toda la banda desde Hidalgo. Para el Chango, sácala a bailar, Chango. Dice así, así. Suéltale. Suéltalo, famoso. Para Karina Rodríguez de Cayuca, Hidalgo. Toda mi gente desde Hidalgo, mi hermosa Karina. ¡Qué chulada hoy! Oye, famoso para Luis Navarro. Para Estela Jiménez, 100% mi gente de Molcaján, Puebla. ¡Báilale, Luis! ¡Báilale, Estela! Así, así. Dice que raspe sabroso. Para Regina de parte de Raúl. Como la baila con famoso, sí señor. Dice báilalo. Gózalo. Mira cómo la está bailando Oregón. Jaime Guzmán, espero regreses al estado de Washington. Allá nos vamos, para el chicken. Porque allá el chicken sí está rico. Y el chile sí pica. Para el crupe. Un presente con famoso. Desde Pasco, Washington, gracias. Que quiere la de esta sí, con esa no. Ahí viene. Ahí viene. Y mi gente de Izmiquilpan, adictos a la barbacoa. Mi gente de Izmiquilpan hoy. ¡Pásala! ¿Qué sabor? ¡Qué sabor! ¡Pero qué sabor! ¡Suéltalo! El sonido gigante, sí señor. ¿Qué quieres tú? ¡Suéltale! ¡Que raspe sabroso, famoso! ¡Que raspe sabroso, famoso! ¡Que raspe sabroso! ¡Sa, sa, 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 sa! ¡Suéltale! Mira cómo le está bailando la mano. Una cumbia rasposa. Escucha el acordeón. ¡Sa! Para Coto Guajiro, allá en Tilapa, la tonga. Todo Santiaguito, Tilapa. Dice así. El famoso tigre sonidero y sonido forastero. Esta noche con famoso para mi gente de Idaho. Ay, ¿qué hacen hasta acá? Suéltalo. Escúchalo. Dice para Chuy Bartender. Baila la Chuy. Mándate algo, Chuy. Lúcete, papá. Ahí está la familia San Luis, desde San José de acá con Tlaxcalita. Para Jessy, para Sayan y Bruno, y la suegra, que le está cuidando, Suéltalo. Suéltalo. Ya se va la cumbia. ¿Quién se lleva la chamarra del famoso? ¿Quién se la lleva? Sa, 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 sa. Mira cómo la está bailando el de pantalón blanco, Cómo la está bailando, Y mira cómo la baila el de negro, míralo. Ah, qué chulada.